wujud ada idam terdahulu, bako kekal, mukhalafatul lil hawadisi, berbeda-beda dengan makhluknya, qiyamuhu binafsihi, Allah berdiri sendiri, wahdaniyat maha esa, kudrat kuasa, irodat berkehendak, ilmu mengetahui, hayan hidup, sama mendengar, basar melihat, kalam berbicara, qadiron yang berkuasa, muridan yang berkehendak, ngaliman mengetahui, hayan yang maha hidup, samingan yang maha mendengar, basiron yang maha melihat, mutakaliman yang berbicara. Bismillahirrahmanirrahim. Wujud ada, kidam dahulu, bako kekal, mukhalafatul lil hawadisi, berbeda dengan makhluk, qiyamu binafsihi, berdiri sendiri, wahdaniyat esa, kudrat kuasa, irodat berkehendak, ilmu mengetahui, hayat hidup, sama mendengar, basar melihat, kalam berfirman, qadiron maha kuasa, muridan maha berkehendak, aliman maha mengetahui, hayyan maha hidup, sami'an maha mendengar, basiron maha melihat, mutakaliman maha berfirman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Firil Khairunisa dari kelas 5. Sifat-sifat wajib bagi Allah. 1. Wujud ada. 2. Kidam dahulu. 3. Bako kekal. 4. Mukhalafatul lil hawadisi, berbeda dengan ciptaannya. 5. Qiyamuhu binafsihi, berdiri sendiri. 6. Wahdaniyat, tunggal. 7. Kudrat, berkuasa. 8. Irodat, berkehendak. 9. Ilmu, mengetahui. 10. Hayat hidup. 11. Sama mendengar. 12. Basar melihat. 13. Kalam berbicara. 14. Qadiron berkuasa. 15. Muridon berkehendak. 16. Aliman mengetahui. 17. Hayyan hidup. 18. Sami'an mendengar. 19. Basiron melihat. 20. Mutakaliman berfirman. Sifat jaiz Allah, sifat jaiz Rasul Allah SWT adalah semua sifat manusia yang ada pada diri Rasul sebagai seorang manusia dan tidak mengurangi kedudukannya sebagai utusan Allah SWT. Sifat jaiz tersebut ada pada diri Rasul dan juga ada pada diri manusia biasa. Sifat tersebut antara lain adalah seperti rasa lapar, haus, sakit, tidur, sedih, senang, berkeluarga, dan lain sebagainya. Sifat mustahil Rasul. 1. Kizib, bohong. 2. Khianat, berkhianat. 3. Kitman, menyembunyikan. 4. Baladah, bodoh. Sifat wajib Rasul ada 4. 1. Sidik, jujur. 2. Amanah, dapat dipercaya. 3. Tabligh, menyampaikan. 4. Fatona, cerdas. Sifat jaiz Allah artinya ialah sifat yang boleh ada dan boleh tidak ada pada Allah SWT.
sifat jaiz Allah itu hanya satu, yaitu bahwa Allah boleh melakukan segala sesuatu yang mungkin dan tidak mungkin melakukannya. Sifat-sifat wajib bagi Allah. Wujud ada, kidam dahulu, baqo kekal, muhalafatu lil hawadisi, berbeda dengan makhluk, qiyamuhu binafsihi, berdiri sendiri, wahdaniyah, maha esa, kudrat kuasa, iradat berkehendak, ilmu mengetahui, hayat hidup, sama mendengar, basar melihat, kalam berfirman, qadiron maha kuasa, muridan maha berkehendak, aliman maha mengetahui, hayan maha hidup, sami'an maha mendengar, basiron maha melihat, mutakaliman maha berfirman. Bismillahirrahmanirrahim. Wujud ada, kidam dahulu, baqo kekal, mukhalafatun lil hawadisi, berbeda dengan makhluk, qiyamuhu binafsihi, berdiri sendiri, wahdaniyah esa, kudrat kuasa, iradat berkehendak, ilmu mengetahui, hayat hidup, sama mendengar, basar melihat, kalam berfirman, qadiron berkuasa, muridan berkehendak, waliman mengetahui, hayan hidup, samian mendengar, basiron melihat, mutakaliman maha berfirman. Shadaqallahul adzim. Wujud ada, qidam dahulu, baqo kekal, mukhalafatun lil hawadisi, berdiri berbeda dengan makhluk, qiyamuhu binafsihi, berdiri sendiri, wahdaniyat esa, kudrat kuasa, iradat berkehendak, ilmu mengetahui, hayat hidup, sama mendengar, basar melihat, kaliman kalam berfirman, qadiron maha kuasa, muridan maha berkehendak, haliman maha mengetahui, hayyan maha hidup, samian maha mendengar, basiron maha melihat, mutakaliman maha berkata-kata. Assalamualaikum Fadek, selamat siang. Saya Dafa akan membacakan sifat wajib bagi Allah. 1. Wujud ada, kidam dahulu, baqo kekal, mukhalafatul lil hawadisi, berbeda dengan semua makhluk, qiyamuhu binafsihi, berdiri sendiri, wahdaniyah maha esa, kudrat kuasa, iradat berkehendak, ilmu mengetahui, hayat hidup, sama mendengar, basar melihat, kalam berfirman, qadiroh maha kuasa,
mudiran maha berkehendak, aliman maha mengetahui, hayyan maha hidup, sami'an maha mendengar, basiran maha melihat, mutakaliman maha berkata-kata. Wujud ada, kidam dahulu, baqo kekal, mukhalafatul lil hawadisi berbeda dengan semua makhluk, qiyamuhu bin nafsihi berdiri sendiri, ahdaniyah maha esa, kudrat kuasa, iradat berkehendak, ilmu mengetahui, hayat hidup, sama mendengar, basar melihat, qalam berfirman, qadiran maha kuasa, muridan maha berkehendak, aliman maha mengetahui, hayyan maha hidup, sami'an maha mendengar, basiran maha melihat, mutakaliman maha berkata-kata. Wujud ada, kidam dahulu, baqo kekal, mukhalafatul lil hawadisi berbeda dengan makhluk, qiyamuhu binafsihi berdiri sendiri, wahdaniyat maha esa, kudrat kuasa, iradat berkehendak, ilmu mengetahui, hayat hidup, sama mendengar, basar melihat, kalam berfirman, qadiran maha kuasa, muridan maha berkehendak, aliman maha mengetahui, hayyan maha hidup, sami'an maha mendengar, basiron maha melihat, mutakaliman maha berkata-kata. Wujud kidam baqo mukhalafatun lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wadaniyat kudrat iradah, ilmu hayya, sama basakola, qadiran murida, asman syami'a, basyiran mutakaliman. Artinya ada, terdahulu, kelak, berbeda dengan makhluknya, berdiri sendiri, esa kuasa berkehendak, mengetahui hidup, mendengar, melihat, berbicara, berkuasa, mengetahui hidup, mendengar, melihat, berbicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sifat wajib bagi Allah. Wujud ada, qidam dahulu, baqo kekal, mukhalafatul lil hawadisi berbeda dengan makhluk, qiyamuhu binafsihi berdiri sendiri, wahdaniyat esa, kudrat kuasa, iradat berkehendak, ilmu mengetahui, hayat hidup, sama mendengar, basar melihat, kalam berfirman, qadiran maha kuasa, muridan maha berkehendak, aliman maha mengetahui, hayyan maha hidup, sami'an maha mendengar, basiron maha melihat, mutakaliman maha berkata-kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sifat wajib bagi Allah. Wujud ada, kidam dahulu, baqo kekal, mukhalafatul hawadisi berbeda dengan makhluk, qiyamuhu binafsihi berdiri sendiri, wahdaniyat esa, kudrat berkuasa, iradat berkehendak, ilmu mengetahui, hayyan hidup, sama mendengar, basar melihat, kalam berbicara,
Qadiron maha kuasa, muridat maha berkehendak, aliman maha mengetahui, hayyan maha hidup, sami'an maha mendengar, basiran maha melihat, mutakaliman maha berfirman. Itu Pak, sudah dihafalin. Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wujud kirana kamu halal patulil hawadisi, kiamu binafsi badaniyat kubat irodat, ilmu hayat zaman beserta dalam qadiran muridan, aliman hayyan samian basiran mutakaliman. Sifat wajib bagi Allah. Wujud ada, kidam dahulu, bako kekal, mukhalafatul lil hawadisi berbeda dengan makhluk, qiyamuhu binafsihi berdiri sendiri, wahdaniyat esa, kudrat kuasa, iradat berkehendak, ilmu mengetahui, hayyan hidup, sama mendengar, basar melihat, kalam berfirman, qadiran maha kuasa, muridan maha berkehendak, aliman maha mengetahui, hayyan maha hidup, samian maha mendengar, basiran maha melihat, mutakalliman maha berfirman. Wujud ada, kidam dahulu, bako kekal, khulafatul kawadisi berbeda dengan makhluk, qiyamu binafsihi berdiri sendiri, wahdaniyat esa, kudrat kuasa, iradat berkehendak, ilmu mengetahui, hayat hidup, samang mengenal, basar melihat, kalam berfirman, qadiron berkuasa, muridan berkehendak, hayyan hidup, aliman mengetahui, basiron melihat, mutakaliman maha berfirman. 20 sifat wajib bagi Allah. Wujud ada, kidam dahulu, bako kekal, mukhalafatul hawadisi berbeda dengan makhluk, qiyamuhu binafsihi berdiri sendiri, wahdaniyat esa, kudrat kuasa, iradat berhendak, ilmu mengetahui, hayat hidup, sama mendengar, basar melihat, qadiran berfirman, muridah maha kuasa, aliman maha mengetahui, hayyan maha hidup, sami'an maha mendengar, basiran maha melihat, mutakaliman maha berfirman. Sifat wajib bagi Allah. Wujud ada, kidam terdahulu, bako kekal abadi, mukhalafatul lil hawadisi berbeda dengan makhluknya, qiyamu binafsihi berdiri dengan sendirinya, wahdaniyat esa, kudrat berkuasa, iradat berkehendak, ilmun maha mengetahui, hayat maha hidup, sama maha mendengar, basar maha melihat, kalam berfirman, qadirun berkuasa, muridan berkehendak, aliman maha mengetahui, hayyan maha hidup, sami'an maha mendengar, basiron maha melihat, mutakalliman maha berbicara.